Ndi tshi ri he ndau ya nduna once again ndi vha vhudze uri vho ṱanganedziwa fhano kha Tshivenḓa Music and Entertainment, dzina ḽa show the podcast vha na Nema with Nema. Fhungo ḽe ra dzula ngaḽo ṋamusi ndi tshi ri zwavhuḓi zwi a khoḓa, zwivhuya zwi a takalelwa, zwivhuya ri zwi khoḓa muṋe wazwo a kha ḓi tshila. Ndi khou amba ngauralo, ndi khou amba nga murahu musi ro sedzana na zwa uri hu na musuhana vhane vha mbidzo vha ri Rodney Ramagalela, ono vha uri u tambela heyi thimu ine ya vha uri kha Premier Soccer League ine ya vhidzwa upfhi Highlands Park. Rodney Ramagalela, zwine zwa vha zwone vhane vha mu ḓivha vha mu vhidza nga dzina vha ri ndi Rama G. Rama G ene muṋe zwa zwino ri khou wana uri o lontsha tshinwiwa, ndi amba bia vhone ha festive season, ndi amba December iyi ṱiṱavhuya boṱhi. Yes, o lontsha bia no pfhi Ramagalela Lager Beer. A thi thu inwa, thi thu thetshela, thi thu i thetshela, ndi khou ṱoḓana nayo, a thi khou i wana. Ndo ḓi zama na uri ndi vhone ndi puṱedze fhaḽa na fhaḽa uri ndi vhone uri ndi nga kona u i wanisa hani, fhedzi u swika zwino a thi thu to wana vhuṱala zwa uri ndi nga i wanisa hani, fhedzi thi nga nyami, ndi ḓo ṱoḓana nayo swikela ndi tshi i wana. Ndi nga ngo pfha muḓifho Ramadzhi Beer, Ramagalela Lager, fhedzi vha ri nṋe ndi si ambe zwithu zwinzhi, vha to ḓi pfhela musi a khou lontsha beer yawe kha Marawa TV vha tshi khou amba nga hayo, vha tshi khou i thetshela. Vha vhone video khe hanefha nṱha ino ḓi thoma, vha ise phanḓa vha vhone u swika tshi fhela. Ri si hangwa downloader music wa mahala www.venrapradiostation.co.za, wo tori pha. Ndi khou amba muzika wa fhaḽa kha ḽa hayani kha ḽa Venḓa wo ḓala nga maanḓa, vhatukana vha khou shuma vha tshi ṱoḓa vha soko setsha vha wana luimbo lune lwa khou ṱoḓa lwone. Lu si hoho zwi nga zwi khou itea zwa uri muṋe wa hathu lwa uploader kana lwo tou ḓiswa kha riṋe, fhedzi a vha dzhene www.venrapradiostation.co.za vha download muzika wa mahala vha tshine vha ḓiphiṋe. Nṋe ndi ri amara here ndau ya nduna.